Hola, Sam. Feliz martes. ¡Norbit! ¡Norbit! ¡Ah, Kate! Hola. Ven, he cogido mesa. Llevo esperando esto toda la semana. Bien. Hola. ¿Y este quién es? Norbit, este es mi novio, Dion Hughes. ¿Cómo estás, amigo? Siéntate, siéntate. ¿Tu novio? Sí, señor. Le decía a Dion que tú y yo fuimos pareja en el orfanato. Y ahora ella y yo somos pareja. Oh. ¿Cómo dejaste escapar a una chica así? Lo siento por ti. Y como Dion tiene experiencia en bienes inmuebles, Sí. va a ayudarme a comprar el orfanato. Norbit. No, Es no, emocionante. espera, calma, calma. De momento solo hemos venido a estudiar el terreno, ¿de acuerdo? Sí, sí. Son todos sus ahorros, ¿sabes? No quiero que tome una decisión de la que se pueda arrepentir. No, trabajó mucho para poder reunir ese dinero. Dion, me cuidas tanto, cariño. Es mi trabajo, anda, calla. ¿Vale? Nos encantan los martes. Lloyd, ¿tú sabes por qué tiene que dolerme tantísimo? ¿Qué te pasa? ¿Notas un terremoto u otra catástrofe natural? No. Solo es mi mujer. Un hombre necesita su espacio. ¡Por fin! ¡Por el amor de Dios! ¡Hola! ¡Moisés! Chicos, nos vemos mañana en el picnic. ¡Maldita sea! ¿Cómo tengo que decirte que no toquetees mi asiento? Nadie ha tocado tu estúpido asiento. ¿Y por qué estoy toda apretujada aquí dentro? Bueno, como últimamente comes tanto, hay muchas probabilidades de que el coche haya encogido. Puede que esté encogiendo, menguando. Sí, eso puede pasar. Ha estado lloviendo mucho. Hay mucha humedad. Sí, ha debido Sí, de seguro que encoger. es eso. Es La la maldita humedad, humedad. seguro. ¿Qué tal? Don't you wish your girlfriend was hot like me? Don't you wish your girlfriend was a freak like me? Don't you? Ahí está ese perro clavándome la mirada.